Iti DAMDAMAG CORDILLERA natakwatan ti Provincial Mining Regulatory Board dagiti nadumaduma nga illegal extraction iti Chico River iti barangay Samuki, Bontoc Mountain Province. Ken lang ay Festival 2026 nakansela kalpasan anay deklara ti State of National Energy Emergency iti Pagilian. Kanayuna na damag iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, natakwatan iti inspection ti Provincial Mining Regulatory Board ken Mines and Geosciences Bureau Cordillera iti sand and gravel operations iti barangay Samuki, particular iti Chico River, ti illegal extraction without permits, quarrying activities iti buffer zone, ken unauthorized structures iti karayan. Kasungbat, nang ipaulog ti PMRB iti immediate suspension kadagiti extraction activities iti restricted zones ken panakikat dagiti alikamon ken pasdek iti karayan. Papapigsaan da pa iti legal action kontra kadagiti aglabsing. Pakairamanan ti panakipaulog ti cease and desist orders. Bayt apapigsaan dagiti lokal a polisiya ken checkpoint tapno malapdan ti kanayunan nga illegal operations. Kabayatan na, kalpasan nga inwaragawag ni President Ferdinand Marcos Jr. ti State of National Energy Emergency iti Pagilian, nang iruwar matan ti Mountain Province LGU iti advisory, makansela amin nga aktibidad iti Langay Festival 2026. Nupay saan maangay ti festividad, mangisayang katdalata iti meaningful commemoration tapno mapadayawan ti 59th Mountain Province Founding Anniversary. Iti Benguet, agtaltalinaed nga umdas ti supply ken natalged ti presyo dagiti nateng iti La Trinidad Vegetable Trading Post. Sigon iti market inspector, saan nga garaw dagiti presyo dagiti nateng ngem pakasuknan latta dagiti mannalon ken supplier tinangato a presyo dagiti krudo amang pangpangina iti gastos ti produksyon. Imo na nga inwaragawag ti Department of Agriculture nga iruwarda ti pondo para iti subsidiya kadagiti mannalon iti Pagilian ang mapektaran iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.